Koparkę. Niesamowite! Najpierw musimy go napełnić. Koparkę. Pompuj. Utrzymaj dobrą pracę. Wykop rowy z basenu. Usuńmy rdzę. Zamalujemy plamy. Nie przestawaj. Najpierw układamy spychacz. Zrobiliśmy to. Nadzienie. Spychacz. Pompuj. Tak, trzymaj. Stwórz platformę dla altany. Usuńmy rdzę z samochodu. Zamalujemy plamy. Niesamowite! Układarkę rur. Tak, trzymaj. Teraz musimy go napełnić. Układarkę rur. Naciśnij pompę. Idzie ci świetnie. Ułóż rury na basenie. Usuńmy rdzę z samochodu. Zamalujemy plamy.
Tak, trzymaj. Musimy ułożyć wywrotkę. Hurra! Najpierw musimy go napełnić. Wywrotkę. Pompuj. Zrobiliśmy to. Uzupełnij piasek i żwir. Usuńmy rdzę. Zamalujemy plamy. Gotowe. Najpierw układamy betoniarkę. Trzymaj dobrą pracę. Najpierw musimy go napełnić. Betoniarkę. Naciśnij pompę. Gotowe. Wypełnij pierwszą warstwę betonu. Musimy umyć betoniarkę. Najpierw układamy ciężarówkę z burtą. Nie przystawaj. Nadzienie ciężarówkę z burtą. Pompuj. Zrobiliśmy to. Zakończ dno basenu.
Usuńmy rdзę. Zamalujemy plamy. Niesamowite!